Ruby Gems to menedżer pakietów dla Rubiego. Udostępnia standardowy format, w którym powinno się zawierać programy lub biblioteki w tym języku, stanowi repozytorium tych wszystkich bibliotek i umożliwia bardzo łatwe pobranie i instalację tych bibliotek. Ruby Gems nie wymaga instalacji, dostarczane jest w każdej dystrybucji języka Ruby. Na stronie rubygems.org mamy wyszukiwarkę tych bibliotek. Biblioteki w Rubim nazywa się gemami, od słowa gem, czyli klejnot. Ruby przecież jest klejnotem. Spróbujmy wyszukać przykładowego gema. Dajmy na to mechanize. Tego gema użyjemy w jednej z części praktycznych w następnym rozdziale. To są wyniki wyszukiwania, oczywiście bierzemy pierwszy rezultat, bo dokładnie o tę bibliotekę nam chodziło. No i tu jest nazwa tej biblioteki, tu jest najnowsza wersja, opis, tu są poprzednie wersje. Ruby Gems umożliwia nam instalację dowolnej wersji, także którejś przestarzałej sprzed paru lat. Tu mamy tak zwane runtime dependencies, czyli inne gemy, z których Mechanize korzysta. I tu jest bardzo fajna rzecz w Ruby Gems. Mechanize wymaga tych wszystkich bibliotek do poprawnego działania. One również muszą być zainstalowane, aby instalacja Mechanize się powiodła. Całe szczęście Ruby Gems wszystko za nas załatwia. Ruby Gems wie, że te biblioteki są wymagane i instaluje je przy instalacji Mechanize'a. Co więcej, wybierzmy na przykład tę bibliotekę. Ta biblioteka również posiada zależności. Więc jak klikniemy na tę bibliotekę, to tu jest kolejna zależność. I ta biblioteka już nie ma zależności. Posiada tylko deweloperskie zależności, ale te zależności nie są instalowane, bo nie są wymagane do uruchomienia biblioteki. Krótko mówiąc, powstaje cały graf zależności jednej biblioteki od drugiej, drugiej od trzeciej i w momencie, gdy instalujemy Mechanize'a, Ruby Gems wszystko dla nas przeliczy i zainstaluje wszystkie zależności, a także zależności zależności i tak dalej, niezależnie od głębokości. Jest to bardzo wygodne i oszczędza nam tak zwanego piekła zależności. Instalacja tej biblioteki za pomocą Ruby Gems, pomimo tych wszystkich zależności, jest bardzo prosta. Nawet tutaj mamy kod, który wystarczy wkleić w terminal, aby poprawnie zainstalować bibliotekę. Przejdźmy właśnie teraz do terminala. Skopiowaliśmy to polecenie, możemy je teraz wkleić. No i teraz Ruby Gems pobiera wszystkie zależności. W momencie, gdy wyświetla Building Native Extensions, znaczy to, że próbuje skompilować jakiś kod napisany w C, więc nawet takie rzeczy za nas obsługuje. No i udało się zainstalować bibliotekę Mechanize wraz ze wszystkimi zależnościami. Gdybyśmy chcieli odinstalować tę bibliotekę, piszemy gem uninstall Mechanize. I już. Możemy także wymusić instalację jakiejś dowolnej innej wersji. W tym przypadku instalowaliśmy wersję 2.7.3. Spróbujemy zainstalować 2.7.2. No i zainstalowaliśmy wersję 2.7.2. Spróbujmy teraz użyć jakiegoś gema. Dla przykładu użyjmy gema Faker. Jest to biblioteka służąca do generowania podrobionych danych. No to kopiujemy instrukcję instalacji, przechodzimy do terminala, wklejamy i gotowe. Możemy jeszcze wrócić na tą stronę i wśród linków jest link do strony domowej projektu. Najczęściej jest to po prostu dokumentacja i najczęściej jest to na GitHubie. Każdy gem tego typu posiada krótki opis, instrukcję instalacji, no i sposób użycia. Przykładowo możemy sobie to skopiować. No i teraz możemy przejść do naszego edytora. Więc możemy teraz spróbować użyć tego gema. Robimy puts i wklejamy skopiowany kod. I próbujemy uruchomić. No i pojawił się błąd. Nie zdefiniowaliśmy stałej faker. Wygląda na to, że ten gem nie został załadowany. Komunikat jest bardzo słuszny, przecież nigdzie nie kazaliśmy Rubiemu załadować tej biblioteki. Aby załadować bibliotekę w Rubim, używamy polecenia require. I podajemy nazwę biblioteki. W tym przypadku jest to Faker. I teraz jak spróbujemy uruchomić nasz program, to program okazuje się działać. Możemy spróbować uruchomić jeszcze raz i za każdym razem jest to inny adres e-mail. Tak więc zarówno instalacja, jak i użycie danej biblioteki jest bardzo proste. Kolejnym gemem, którego sobie szybko przetestujemy, jest Chronic. Przejdźmy do strony domowej, aby zobaczyć przykłady użycia. Krótko mówiąc, najpierw wpisujemy gem install chronic, aby go zainstalować, a potem wywołujemy chronic parse i podajemy w naturalnym języku po angielsku jakąś datę i ten gem stara się zrozumieć słowa, które mu się napisało po angielsku i tłumaczy to na datę i konwertuje na datę w Rubim. Spróbujmy więc na szybko to przetestować. Jesteśmy w terminalu, musimy zainstalować. Teraz wchodzimy do IRBA. W IRBie musimy załadować tę bibliotekę. Przy okazji require zwraca w tym przypadku true, bo udało się załadować tę bibliotekę. Gdy spróbujemy ją załadować jeszcze raz, zwróci false.
False dlatego, bo biblioteka jest już załadowana i szkoda czasu na ładowanie jej po raz kolejny. A więc RubyGems śledzi, które biblioteki są już wczytane i nie wczytuje jeszcze raz biblioteki już wczytanej. No i teraz zrobimy przykładowe wywołanie na klasie Chronic. No i wygląda na to, że udało się sparsować datę. A więc to jest kolejny przykład, w którym instalacja i użycie biblioteki zajmuje dosłownie kilka sekund. Jest jeszcze bardzo fajna strona, nazywa się ruby-toolbox.com i jest to strona, która gromadzi informacje na temat popularnych gemów w Rubim. Mamy tutaj stronę podzieloną na kategorie i podkategorie. I są takie podkategorie jak wysyłanie na przykład e-maili w sposób asynchroniczny albo roboty na IRCA itd. Wejdźmy do takiej podkategorii. I tu jest lista gemów, które są w tej podkategorii. Każdy gem posiada krótki opis, linki do wiki, dokumentacji, strony domowej, do repozytorium kodu, do backtrackera. Widać, ile razy biblioteka została pobrana, ile było wydań biblioteki, kiedy ostatni raz była wydana, czy biblioteka jest aktywnie rozwijana, czy mniej i tak dalej. Ruby Toolbox jest bardzo przydatnym narzędziem. W momencie, kiedy masz do rozwiązania jakiś problem, to czasem szkoda czasu na pisanie wszystkiego samodzielnie od początku. Wystarczy przejść na Ruby Toolbox i znaleźć gotowe rozwiązanie dla siebie. I potem pozostaje tylko wpisanie gem install nazwa gema i po prostu użyć tego gotowego kodu.